Kepalongji abang nanglitum ta vangthapo abangsi neli choningri. Manja along puthot kachelangrem alam ke keklangthu. Manja Police Station keparlo Manja ahithi pen kilometer 1 kahelo Diphu Manja kachehelat atovar PRI along kedo Suresh Singh Ita Bhata along kam kachongdatdun inut keche aso Sajid Alom pu abangphu inut arta kejumhek mate arta ningkan 16 a-Karbipi aphan chelangrem bor-idet pusi birta ripdunlong. Birta keripdunlong ateng ke kedamtang niphai 27 arni tili apor hem ajok ta ave pu avarsai cho-ensi aningsopi aphan ari sanpon bor-idetsi adunghet kedo habit anpondetsi chelangrem bom ahut banghini asarpimar atum thekdunlong pen tongsekot pen Manja raikom saikhi aphan birta pisi kachelangremdet abangphu Sajid Alom aphan nep ingnangsi Manja raikom saikhi atum pen cheparidengponlo. Bangso along ahok akangsai kelongvekji aphan KAWJF amaiphi Violet Beypi sitame adim aklong an palidunsi cherap chetodun. আজি আপোনাৰ চেনেলৰ মাধ্যমতে আমি ক'ম যে আমি শুনি পাইছোঁ, এই অলপ আগতে আমাৰ KSA, Manja KSA ল'ৰাকেইটা আমাক ইনফৰ্ম দিছে যে আজি ৰেপ কেছ হৈছে। আজি ৰেপ কেছ হৈছে। এই ৰেপ কেছৰ কালপ্ৰিট হ'ল মিয়া মানুহ হয়। এক মিনিট। কি নাম আছিলে? সজিদ আলম। সজিদ আলম হ'ল তাৰ সুৰেশ সিঙৰ দুখীয়া দেখি বাবে, একো নাজানা এনেকা দেখি ভাবে। আৰু তাৰ দেউতা, মা দেউতাবোৰ সিহঁতে হাজিৰা কৰা ওলাই যোৱা টাইমতে এই মানুহটো, সুজিত বুলি মানুহটো ঘৰ গৈ পেলাই ছোৱালীকাৰণে লৈ আনি জংঘলতে ৰেপ কৰিছে। এই ৰেপ কৰা সময়ত কিছুমান গাঁৱৰ মানুহ, মহিলাবিলাক, ভণ্টিবিলাক দেখি পাইছে। সিহঁতে ধৰি থানাত, মাঞ্জা থানাত লৈ আনিছে। এইটো কাৰণে আমি বহুত দুখ পাইছোঁ। এতিয়া আপোনালোকৰ চৰকাৰৰ পৰা দাবী কি? চৰকাৰৰ কাৰণেতো আমি সদায় দাবী। কেনেকা দাবী? এই শ্লোগানটো সদায় গাই থাকে, "বেটি বাচাও, বেটি পঢ়াও।" হ'লেও যিমান গান গাই আছে, সিমানহে ৰেপ দিনে দিনে বাঢ়ি আছে। এইটো কাৰণে কি কৰিম, আমি মহিলাবিলাক এতিয়া বাহিৰত ওলোৱা আমি ভয় লাগিছে। মানে ৰক্ষা নাই, আমাক ছিকিউৰিটি নাই বাহিৰত ওলাবৰ কাৰণে। আৰু বিশেষ আমাৰ দুখীয়াবিলাক, গাঁৱৰ মানুহবিলাক, সিহঁতে একো নাজানে, সিহঁতে একো নিজৰ কাৰণে ছেভ কৰিবও নোৱাৰে। এফালে দিন হাজিৰা কৰিব নে নিজৰ খাবৰ কাৰণে, এফালে ল'ৰা ছোৱালী চাব নে, এফালে কোনোবা বেয়া কাম কৰিব এইটো ভাবিব নে, এইটো মানে কি ক'ম, মানে একো কথা মানে ক'বলৈয়ে নাই। এনেকা চিটুৱেশ্যন আমাৰ সদায় হৈ থাকে আমাৰ মহিলাৰ ওপৰতে। সেইটো কাৰণে আজি ক'ম আমি, কালপ্ৰিট কাৰণে যেনেকা আমাৰ কাৰণে, আমাৰ ছোৱালী, আমাৰ ভণ্টিৰ কাৰণে aphan non anta mesen result nangvanpi thekthe. Kaita laso kacholangrem, kacholangrem dover apot non pen ke neli ahin pen ke pachinidun ke lahenlo. Jongsi laso amonit aphan kelo ba laso amonit aphan lapu ningkan 3-4 beng maksi court pen ba nani pen bail en pen kelo pulo tangte laso amonit pensi nelitum pangcheng damji, nanglitum adai che-en nangji, lapen Manja thana aphan tame nelitum putekanglo, lapen kedam ladak Karbi Anglong Police aphan kapachini lahenlo, nelitum non pen ke komatne a-osopi aphan kacholangrem kedo pulo tangte nelitum methangsi ingsaiji, lapen nelitum akangsai along ning angbong nangchejokdun longle. Ko-an lone aron pini angbong pen, ko-an lone aron kepado isi kali hini kali POCSO Act, rape case, kopi pi lone aron nangklangbomlo. Ta laso kangton, laso a-rape case, laso kacholangrem non anta ingtontelang. Lasi itum chetherak meme Karbi Anglong along ke kaita ibang, kaita bang pen angtan pen kevang atum si nangkeja pini jo kedamtang itum angjir aphan tame emethang amonit pen nangchengthudetlo. Lapen lapen aphrang ta ko-an emethang amonit atum ta charlidunbomlo. Lake malo pote bang akhai bang pen, lata bang akhai chot kali. Hu konat lone pen ke kevang, ladak Karbi Anglong along angkur aphelong kave pen kevang atumsi cholangrem tekangpo, lason nangpinchongbom. Lasi non pen ke netum ke ladak Karbi Anglong along ke lason karjulong pulo tangte netum methangsi chingsaiji, methang a-Sixth Schedule aron do, methang a-customary law do, netum methangsi chingsaiji. Police atum netum aphan nangpasiksak longle, lapen ain kanun aphan netum nangpasiksak longle, aron atum nangpasiksak longle. Acha sir, ante pini kopai kelangno ilitum angjir pini lapuson kecholangrem along kopai kelangno pen kephodunlok angjir amen kopulo ni? Amen abang neli disclose klelo, athe alangli under pen ilang, minor lang. Lasi alangli so so ke thangta chinine. Statement ke lasi kachipilo, alangli thana aphan, police aphan kepachini ke lahenlo, neliphan hem pen nangsanpon thorthor si, hu habit nangpondet pusi alangli chethanlo. Lasi lapen asonthot, oh, lake phasi pivek nang laso amonit aphan ke. Laphan ke vekvek nang. Phamri pen vekvek nang. Sir, anke la News 7 North East kelang arat atum aphan nangli ahin pen kopine alangli kepho kesungdet non akopai kelangno atum aphan sorkar pen pini ahem asor pen ba la kesung kephovek amonit aphan, ahem ingjir aphan kopine kerap nangli ahin pen kopine kipuji do ma? Abinong et abang ke aron ateng pen kangsaiji pusi nelitum aphan non nelitum aphan sir ladak Diphu pen DSP sir abangsi nangchechaklo, lapen alang abang pulo POCSO Act under pen isi a-compensation kipi do-i pu la tame piponpo. Seta lahai le pi setame halaso so akai ke kephalangno tekang.